Happy Hangrai jotono, norok jotono Happy Hangrai. Tabuk khe chwng naidi. Ang obo hai songwi tongo, hwnkhe le omo khe tabuk chanai ta ang. Yang mui bo songwi tongo, mangso. Bathari swnamma phunukgano. Le keji kaisa chini hwnkhe omo bai se hangrai wnglai laha. Omo no chini hangrai special, omo bai no palai lainai se. Kharchusu de. Le ang waisa nai de, tei panch khan tong phuru. Miya phuru, miya phuru swnao ta, miya phuru swnam phuru se. Sok ya khe sa sala se pai se pai lang le. Je hangrai ni din hwnkhe le aswk se su. Tini hwnkhe bui chanai phai phuru khe charjak ma se kwrwi kha. Aswk kharchusu se. Le aswk se su. Ni chakla. Gas se kwrwi thapa o se songwi ma tongjak. Gas se thapa o se songwi ma tonglaijak. Hinkhe tabuk hinkhe ang twi rok tukui paikha do, twi rok tukui paiwi omo tete bai video upload khlai laigrano hi. Chini nogo hinkhe aswk khe network maya, haini bagwi nogo tongtwtwi video upload khlai maya do. Hinkhe ani bwsano hinkhe ama narwgwi tongkha ta. Hinkhe omo tini rogo video upload khlai maya wngnai laha, agini video ta omo khlaijak kwdwkma si save rok khlai narwkjak, haphano network maya hin video upload khlai maliya. Hinkhe ang amano sakha ta tini rogo video upload se khlai maya wngphi wngnai ka hin hwnmani no ama sao haba ang chwrai narwk tongna, nwng network mama jaga thangwi video upload khai phaidi ko hin hwngo hwnkhe ba bono chwrai rwui tabuk khe tete bai thanglai tongo video upload khlai ani hi. Uro jaga o ma thanai hachalma. Plus lake no hoi tongya de twi. Last pukhri e, o jaga o se kisa network mao. Hinkhe o jaga thanglainai ja tabuk. O jaga hinkhe net speed ma ta. Hinkhe chini nogo wifi rok kaijak se tongo. Tete rok ba nogo aram khe wifi bai na nalai ta. Hinkhe ani le wifi rok se choliya hinkhe ba chini ani mobile haya ta. Hotspot bo buino bo romaya, nije bo hotspot buini no namaya, wifi rok bo connect wngya, hinkhe ba ha mobile haya, mobile paina paina hwnmani paimaya kho, hinkhe nai tongbai di norok, ang bor jaga thangwi upload ma khaina no phunuknai. Thakdi. Twma stay khamo, twma no sani hinai tei khamo. Oh, ani bwsai bo nogo thangjak bole. Omo hangrai ni swkang nogo thangmani ta, hangrai ni beraimani. Hinkhe agi rogo hinkhe omo boni phone no ang da daui video upload khlai ta. Hinkhe tak ba bo si nok kwrwi kha hinkhe ba hachalo ma thangwi tongo tabuk. Aswk video omo hai khe kosto khai upload khaima si. Views le bwswk ma tenai ma teya ta. Like rok views rok le bwswk ma tenai ma teya ta. Aswk kosto khaima se phol si maya. Bathak di nangno phunuknai ta. Naidi chwng bwsa hachal ma hingwi phailai kha. O le o jaga o khe chini nok hala do. Hinkhe tei yang thang tongo naidi oro ang nok rokni nokha se kwdwkmani bagwi sisi siliya oro bo puro mai borwi paikha hinale. Mai borjak kwbangma mai borjak yang tho yang tho mai borjak bangmani. Le oro naidi girja nok tangwi tong kotorma khe. Girja nok tangwi tong. Nangno phunuknai bwswk hachalma thangwi video upload ma khai. Oro thangwi khlaina zoom khai phunuk sinai. Oro kwai, kwai tola bo. O jaga thanai tabuk. Nini musu kaisa de tong si. Ma thande nini musu. Mai se ni rawe. Dalaya. Oro le sepai ri phara, ri de phara na raba de phara. Tama khai bono le. Mui srwng mang se. Hingke guys, o jaga no asugwi video upload ma khlai sinai oro jaga network ma o do. Wai bwthai rok bo kalaina sido. Naidi chwng bwswk hakong no phaikha. O jaga tabuk aswk video upload khai sinai. Sikla rok hwnkhe ba chwla malaya ni naising tongo hinwi hwnjaknai kha. Abo ang kaijakno ba koisa hwnmaya na ble. Are, buini lik rukung rogo. Are, buini lik rukung rogo asogwi mwrwkjak rok khe. Thangkha khagwi tongo. Iko oro jaga o achugwi video upload khai tongma si do. Asi yang nahoma si yang khangkha nugwi rwo. Khangkha bo omo aswk khe kwkha haphano ang chaya. Ama chao, amani bata si. Omo hai khangkha chikon kwkha ma ang omo hai khangkha no thokjaya. Haphano ama thokjago hwnkhe khagwi tolang sinai boni bata. Gudok chala thung. Ini aro jolpui buphang tongo do oro age chwng. Oro jolpui ma mwsalai phai. Dol rok bai khe pal khe sikla tong phuru. Tak omo hai tongthokmung rok kwrwi kha. Thangkha. Ama chao. Ang to chaya, amono kwkha mangjago, ang to thokjakya. Hapa ama chao ba, boni bata khak tola sinai oro nugwi rwo wngkha ba. Aswk tongo sele o he. Khangkha khagwi tongo video upload wngya kho. Khangkha khagwi tongo ra. Busu bangmani. Aro sang ro tamo lai tete tor ro te si. Babu no se kemma tor se phaijak tong tela ha. Rwchapmung sa khana thok jak na. Aswk chwrai bwsa tete bole. Ni baba no rwchap ni rwchap ma khamu le. Babilo. Bwtharo phira do, naile phira. Oh, Babilo, le, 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 le. Da. Paisa, paisa. Le, Babilo. Naigra di. Rwchapmung bwswk khanani wng do. Babilo, Babilo. Hinkhe guys, tabuk hinkhe ang horni mairok chapai akonwi, tabuk hinkhe samung kwrwi ba gori khana nogo thangani bagwi ri packing khai tongo. Amo ani bwkra bari thangsinai ta, ani bwsai to hangraini swkang no thangjak, hinkhe chwng hinkhe khana thangsinai ta. Tini hangrai pai wngkha khana hinkhe 1 tarik ya diba, Mag mase 1 tarik hinkhe khana thangsinai. Hinkhe ang bo hangrai pai hinkhe phainai hinwi sajak ba, khana thangsinai ta, bophoro phainai hinwi swngjagwi tongha hinkhe ba khana thangsinai hinkhe haini bagwi ri packing rok khai tongo hinkhe omo bag sui pela ha hinkhe chwraini ri rok dagra no tabuk hinkhe ani ri rok bo danai hinkhe ta thangla ha hinkhe oro de tong, yang de tong rwk paisinai na oro de phaijak phinai koi thik kwrwi ani bwsai se sama sinai hinkhe ang bo ani ri baksa twlang sinai baksa roi kwlangnai ta. Hinkhe naitung bai yo niro ang nono kaisa kaisa khe phunuk tongnai. Ya hinkhe baba lo thui tongo himbun totoi bai sakla bo khana chwng bai baksa thangsinai school boni bo tong bwle khana test porikha hai de na sakla tang porikha bo khana. SST tong phu hinkhe khana chwng phungo yes nokha lainai 7ta digi nokha sinai ta boni school 8:20 o thango na no hinkhe chwng khana 8ta o ai 7ta o no nokha sinai. Ya baba lo bo thui tongo hinkhe bo thusani he ri rok suwi dai tong bai kha. Naile Bablu bai boni totoi bahai khe thulai le, amo hai khe thulai. Naile Bablu, o Bablu, o Bablu. Thuya na mugre re. Hai khe thui tong lai lo. Ekma chutholai borok kwswkjak ma khe. Hinkhe le ang ri rok chui rw bai ha. Oro hinkhe chwraini ri rok. O kasalwi rok ta boni coat rok da ha oro hinkhe. Hinkhe oro hinkhe boni khisobong rok. Oro khe boni khisobong rok da ha ta. Khulok liya aswk. Hinkhe oro hinkhe omo hinkhe mungsa ya do. Oro hinkhe ri rok mungsa kwrwi, oro hinkhe sudu ketha se ketha. Ketha o omo gari o khe phal phaimani jaga paimani ba packet rok maliya hinkhe ba oro bag o dai twlang sinai hin da ha ta. Ketha le omo hai ketha ta, omo hai ketha ang yang ani nokni bata hi paina rwmani Moharam o twlangnai hi ayang kwrwi bwla ketha hinkhe ba yang bini bata hi paina rwmani de omo hai ta, omo hai same same omo hai no, omo hai 500 taka khe paimani. Kisa laijagwi pai ha ta. Hinkhe tei kaisa ritrak bo le omo bo aphuru paina rwkmani le omo ritrak aphuru paina rwkmani ta kainwi 300 taka khe 150 150. Ri bo hai norom khe hai chwngthokmani. Yang naidi ani suitcase o ani ri rok ther baila. Omo ha twlang liya ta. Hwnkhe thei kwlang baila kaham khe ang ri thema naidi bahai khe the sita pita. Ani suitcase naidi, ani chwrai phano simi no ang o suitcase mangno ang ani ri rok dago do. Naidi omo ani priyo suitcase, ang jeswk Godrej kwtal kwtal paijak phano o suitcase no ang khe khibi manliya aswk kheno omo wngjak. Oro bo ani photo rok mansika. Hwnkhe ang chwrai phuru ni photo le naibaidi. Ang chwrai phuru bahai omo yong modon ni panda phuru ni. Omo yong bwrwi rok se bui narwkha hajwk kwtal rok ta. Yong bwrwi aphuru bo hajwk omo boni panda ni dino ano bachadi hwnwi bachaui photo bui narwgo. Ang tei se siya kha photo buma rok chwrai kho bwle hinkhe ba ulo se panda paiwi photo tungwi rok phai. Hinkhe baba ang ama, ama ayang tongo. Omo khe ama bai ang agi chwrai phuru ni ama bai ang omo khe nai ta omo khe susu baba ni ama baba. Oro hinkhe omo khe ang, omo khe nai, omo khe susu. Yang naile ani money plant rok bwlai rok thwi tongbai su. Ang bo se ser manliya hinkhe ba chwrai bai se pori liya, se serjak liya, aro twi rok sulujak liya hinkhe ba. Yang ama hinkhe boni busukni bata kaslwi sui tongo ta. Haino nogo chungjaknai sui tongo tep chama hai khe. Nokno ulo chwng rok phunuknai do. Yang ama khe ri sui tongo, yang baba hinkhe mobile nai tongo. Mobile nai tongo bo hinkhe. Hinkhe ang bo tabuk ani room o thang thuisinai, jotono good night.